قال الله تعالى في كتابه الكريم من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. زار گرامی، شخصیت‌ها و متنفذین قومی، مهمانان قدر، فرهنگیان، جوانان، خانم‌ها و آقایان، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در ابتدا فرارسیدن 30مین سالیاد شهادت رهبر شهید استاد مزاری و یارانش را، هر یک شهید ابوذر غزنوی، شهید خادم حسین اخلاصی جاوری، شهید محمد ابراهیمی بهشتی، شهید سید علی علوی، شهید جان محمد ترکمنی و شهید عباس جعفری رومانی را و ملت آزاده و پایسته افغانستان و پیروان صدیق رهبر شهید و به همه عدالتخواهان کشور و به شما حضار گرامی تسلیت عرض می‌کنم. همچنین لازم ببینم تشکر کنم از استاد مردمی برگزاری مراسم سالگرد رهبر شهید در نیوزیلند، از همه بزرگان متنفذین قومی و همه کمیونیتی های هموطنان ما در اوکلند و همچنین در ملبورن که واقعا برای برگزاری باشکوه این مراسم به صورت خودجوش، صادقانه و عاشقانه تلاش کرد و همچنین به جا می‌دهم از همه مردم شریف خود، از همه هموطنان خود در سراسر دنیا تشکر کنیم، از افغانستان گرفته تا ایران، پاکستان، آسیای میانه، تا اروپا، آمریکا، استرالیا، نیوزیلند و در صدها کشور و شهر دنیا که آگاهانه‌تر هر وقت دیگر کردن در سالیاد شهادت رهبر شهید استاد مزاری از هیچ کوششی تلاش نمی‌کنند و مخصوصاً نسل جوان ما امروز عاشقانه‌تر از هر گروه دیگر در پی تبیین و آموختن از اندیشه ها و آموزه های شهید مزاری هستند و از ستاد مردمی و از جمع شما با سپاس و قدردانی تشکر می‌کنم که به این جانب افتخار بخشیدید، دعوت کردید که در این محفل چند دقیقه مزاحم وقت گرامی شما شدیم و با هم از مشکلات و دردهای خود و از فریادها و اندیشه‌های شهید مزاری با هم صحبت کنیم. لازم می‌دونم تشکر کنم از نمایندگان پارلمان دولت نیوزیلند، رهبران حزب لیبر در نیوزیلند، دوست گرامی ما جناب فیلتایفورد و همچنین جناب ابراهیم آمد، جناب کریس کارتر و همچنین از جناب وکیل صاحب باعزت افغانستان آقای احزاد که در این مجلس حضور به هم رساندن و از همه شما عزیزان، جوانان و خواهران که امروز با عشق و علاقه در این مراسم اشتراک کردیم. با آرزوی قبولی طاعات و عبادات همه شما در ماه مبارک رمضان و جا می‌دانم که امروز که 14 یا 15 ماه رمضان است
همزمان است با تولد امام دوم امام حسن بن علی علیه السلام، امام مجتبی. تولد این امام صلح و عدالت را به همه پیروانش و به شما دوستان گرامی هم I'm honoured to be with you today, and I'm so happy to be in this hall with so many friends from the Hazara community. I want to acknowledge Mr. Danish, Mr. Wezir. It's great to see you both here. And I want to say on behalf of my Labour Party colleagues, including the Honourable Chris Carter, who had to leave to go to another engagement, and Ibrahim Obia, who's here with me, that we are here today on behalf of the Labour Party because we value our relationship with you, with the Hazara community, and on this very special occasion, we stand with you in solidarity. We're honoured to be with you today as we remember the Hazara and Afghan patriot and martyr, Ustad Abdul Ali Mazari. Now friends, we can look around the world at every country over many decades and centuries of history, and we can see how bad political leadership damages our world. Political leaders who divide their people instead of uniting them. Political leaders who pursue private gain instead of the public good. Political leaders who advance their own ambitions by scapegoating and discriminating against groups of people in their society. And Afghanistan has had more than its fair share of bad political leadership. But it's everywhere in the world. Right now you can see it in the White House. We see elements of it in our own country here. So today, it's really important that we remember and commemorate someone who was a shining example of good political leadership. And everything that I've been able to learn about Abdul Ali Mazari is that he was one such leader. He united his people. He was famous for saying that to be Hazara would not be a crime anymore in Afghanistan. He stood up to the systematic, historic oppression and discrimination that the Hazara people have experienced for so long. He was a pragmatic nationalist. He stood up for human rights, including for the rights of women and girls. And so we remember him for that. But when we gather together to remember people who have passed, I always think of the words of the great Labour activist Joe Hill, an American Labour activist in the early 20th century. And he said, "Don't mourn, organise." He was saying, don't just grieve for the dead, but actually organise and fight for the living. And I think that is the spirit as we remember the life and the work of Abdul Ali Mazari, that we must take his memory as a call to action. And notwithstanding the long decades and centuries actually
of genocidal discrimination and violence against the Hazara people. The oppressive, medieval, theocratic Taliban state that denies its citizens even the most basic human rights. We must continue to organise and to resist, to fight for freedom, to fight for human rights.